Le déanaí, thugamar cuairt ar Thír Chonaill le bualadh le muintir Eachtra agus ar a bhfuil ar siúl acu. Daoine óga ó gach aird den tír, réidh do na sléibhte, an farraige agus an craic. Acla Mór, tá sé anseo ar an léarscáil. Agus rachaidh muid trasna ansin go dtí Acla Beag thall ansin, níos faide thall ansin. Agus nuair a bhíonn muid thuas feicfidh muid ansin Errigal agus na sléibhte eile thart na háite. Sin é Acla Mór. Tá na daoine seo tagtha le chéile ag Gael Linn. An bunsmaoineamh ná cairdeas, taitneamh, spórt, as Gaeilge. Mind you, tá roinnt beag oibre ag gabháil leis seo. Oops! Suaimhneas agus an síocháin. Nílimid buartha fé bus strikes nó traffic jams san áit seo. Is cuma cad é an aimsir, leanfaimid ar aghaidh. Ar Eachtra féin arís? Tá aithne agaibh ar a chéile cheana féin mar sin. Tháinig sibh ar ais don tarna bliain. Sin é Loch Altan. Is iontach an saol é. Bhfuil sé mar a shíl tú go mbeadh sé? Tá sé i bhfad níos fearr. Dar ndóigh, bíonn seans sos a ghlacadh. Nóiméad anois is arís. Agus ceann scríbe. Radharc breá ar Errigal, Mucais, an farraige i bhfad uainn, cuid mhaith de Dún na nGall in fact. Dún Lúiche, áit breá le dul amach i bhád, canú mar shampla. Ach an bhfuil sé chomh simplí sin? Ar mhaith leatsa triail a bhaint as? An spás, saoirse, craic, as Gaeilge, le Eachtra, i Tír Chonaill.